Haut um véierzéngte Sonndeg am Joreskrees begréissen ech Iech aus der Kierch vun Habscht. Mir iwwerdroe vun hei d'Sonndesmass. Et séngt déi Chrëschtlech Gemeinschaft vun Habscht. Kantor ass den Théo Weidig, Organist a Virsänger den Abbé Joël Santer. Hie spillt als Entrée Voluntary Numero 10, Prélude vum Maurice Green. Duerno sange mer jeeweils aus dem Laudate Dominum, Christ aujourd'hui nous appelle, Jésus berger, Au plus haut du ciel, Saint est le Seigneur, Agneau, an als Schlusslidd Ne rentrez pas chez vous comme avant. D'Uergel spillt als Sortie Voluntary Numero 10, Fugue vum Green. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Die Gnade unseres Herrn Jesus Christus, die Liebe Gottes des Vaters und die Gemeinschaft des Heiligen Geistes sei mit euch. Léif Leit hei zu Habscht an der Kierch an léif alleguer, déi der iwwer d'Medien mat eis verbonne sidd. Kommt bei mech, seet de Jesus haut am Evangelium. Mir hunn deen Appell héieren a sinn heihi komm, fir eis Freed an eis Suerge virun den Herrgott ze bréngen. De Jesus weess wat mir brauchen a kuckt voll Léift op eis. Dofir froe mer elo säin Erbaarmen. Jésus, berger de toute humanité, tu es venu chercher ceux qui étaient perdus. Prends pitié de nous, fais-nous revenir, fais-nous revenir à toi. Prends pitié de nous. Jésus, berger de toute humanité, tu es venu guérir ceux qui étaient malades. Prends pitié de nous, fais-nous revenir, fais-nous revenir à toi. Prends pitié de nous. Jésus, berger de toute humanité, tu es venu sauver ceux qui étaient pécheurs. Prends pitié de nous, fais-nous revenir, fais-nous revenir à toi. Prends pitié de nous. Que Dieu Tout-Puissant nous fasse miséricorde, qu'il nous pardonne nos péchés et nous conduise à la vie éternelle. Amen. Au plus haut du ciel, la gloire de Dieu, sur toute la terre, aux hommes la paix. Au plus haut du ciel, la gloire de Dieu, sur toute la terre, aux hommes la paix. Jusqu'aux cieux la splendeur est chantée par la bouche des tout-petits. Au plus haut du ciel, la gloire de Dieu, sur toute la terre, aux hommes la paix. Au plus haut du ciel, la gloire de Dieu, sur toute la terre, aux hommes la paix. Qui donc est l'homme pour que tu penses à lui? Qui donc est l'homme pour que tu l'aimes? Au plus haut du ciel, la gloire de Dieu, sur toute la terre, aux hommes la paix. Au plus haut du ciel, la gloire de Dieu, sur toute la terre, aux hommes la paix. Tu l'établis sur les œuvres de tes mains, et tu as mis toutes choses à ses pieds. Au plus haut du ciel, la gloire de Dieu, sur toute la terre, aux hommes la paix. Au plus haut du ciel, la gloire de Dieu, sur toute Lasset uns beten. Barmherziger Gott, durch die Erniedrigung deines Sohnes hast du die gefallene Menschheit wieder aufgerichtet und aus der Knechtschaft der Sünde befreit. Erfülle uns mit Freude über die Erlösung und führe uns zur ewigen Seligkeit. Darum bitten wir durch Jesus Christus, deinen Sohn, unseren Herrn und Gott, der in der Einheit des Heiligen Geistes mit dir lebt und herrscht in alle Ewigkeit. Amen. Lesung aus dem Buch Sacharia. So spricht der Herr: Juble laut, Tochter Sion, jauchze, Tochter Jerusalem. Siehe, dein König kommt zu dir. Gerecht ist er, und Rettung wurde ihm zuteil. Demütig ist er und reitet auf einem Esel, ja, auf einem Esel, dem Jungen einer Eselin. Ausmerzen werde ich die Streitwagen aus Ephraim und die Rosse aus Jerusalem. Ausgemerzt wird der Kriegsbogen. Er wird die Nationen Frieden verkünden, und seine Herrschaft reicht von Meer zu Meer und vom Strom bis an die Enden der Erde. Wort des lebendigen Gottes. Halleluja, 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 Halleluja. Halleluja, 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 Kommt alle zu mir, die ihr mühselig und beladen seid, ich will euch erquicken. Halleluja, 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 Halleluja. Der Herr sei mit euch. Aus dem heiligen Evangelium nach Matthäus. In jener Zeit sprach Jesus: Ich preise dich, Vater, Herr des Himmels und der Erde, weil du das vor den Weisen und Klugen verborgen und es den Unmündigen offenbart hast. Ja, Vater, so hat es dir gefallen. Alles ist mir von meinem Vater übergeben worden. Niemand kennt den Sohn, nur der Vater. Und niemand kennt den Vater, nur der Sohn und der, dem es der Sohn offenbaren will. Kommt alle zu mir, die ihr mühselig und beladen seid, ich will euch erquicken. Nehmt mein Joch auf euch und lernt von mir, denn ich bin gütig und von Herzen demütig. Und ihr werdet Ruhe finden für eure Seele. Denn mein Joch ist sanft und meine Last ist leicht. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Léif Schwësteren a Bridder, et vergeet kaum en Dag, wou net iergendwellech Invitatiounen per Post an d'Haus geflattert kommen oder äis iwwer d'Netz kommunizéiert ginn. Invitatiounen a Geschäfter, op Vernissagen, Reesveranstaltungen, Invitatioune fir Ënnerschrëftesammlungen an, an, an. Déi meescht si ganz ästhetesch opgemat Op Héichglanzpabeier oder bedréckt mat poetescher Lyrik a kesse Fotoen. Vill dervu bekucken ech net, vill fléien der direkt an de ronnen Dossier, e puer dervun huelen ech un. Och d'Sonndesevangelium haut ass eng frëndlech Invitatioun. Huelen ech déi un? Schenken ech hir Opmierksamkeet? Ech ginn invitéiert, bei de Jesus ze kommen an do auszerouen. Wéi vill Mënsche vun eiser Zäit si vu Stress an Hektik geplot an hätte gär Rou. D'Evangelium vun haut ass e richtegt Urlaubsevangelium. Mee am chrëschtlechen Zäitrhythmus ass all Sonndeg en noutwendege Roudag, en Time out, eng Auszäit. Do kënne mer d'Gefill vum siwenten Dag an der Woch erfueren, et ass Sabbat, Roudag, de Kontrapunkt zum hektesche Liewen, d'Zäit vun der Gegenwart vu Gott an domat eng Plus-value fir eis Existenz. An de Jesus wëllt all Mënsch Rou verschafen. Wann een d'Evangelium vum Matthäus liest, da stéisst een ëmmer erëm op e Jesus, dee besuergt ass ëm d'Mënschen. Hien trëtt net op wéi en Tyrann, dee fuerdert an héich ethesch Erwaardungen u seng Adressate stellt, déi kaum erfëllbar wieren. An haut versprécht hien, Rou ze verschafen. An e viséiert dobäi besonnesch zwou Zorte Leit, all déi, déi schaffen, an zum aneren déi, déi bedréckt a belaascht sinn. Mer solle Geleeënheet hunn, beim Jesus auszerouen, Zäit ze hunn, fir Mënsch ze sinn, Zäit och fir eis mënschlech Relatiounen ze fleegen an Zäit fir den Herrgott. Rou. Dat Wuert ass ënnerschiddlech besat. Sief endlech roueg, soe mer. Oder mer stelle fest, eng agreabel Rou ass hei. De Contraire vun Ierger an Uspanung, Drock a Kaméidi. Mer brauchen den Ausgläich vis-à-vis vun der Erschöpfung. Net fir näischt ass d'Stéchwuert Rou och op d'Dosin nom Doud iwwerdroe ginn, Herr, gib den Verstorbenen die ewige Ruhe, biede mer. Am Liewe virum Doud mengt Rou dat kierperlecht Ausrouen, Musse an Erhuelung, d'Berouege vun enger onroueger Existenz, sech erkréien duerch Freed, Trouscht a Befriddegung. A kléngt d'Evangelium haut net wéi eng Reklamm fir Kreativurlaub, Ausrouen an Léieren? An dat Wuert Rou mengt hei, wäit doriwwer eraus, eigentlech dat ganzt Heilshandele vum Jesus. Hie selwer ass d'Rou. Rou gëtt dann Fridden an Einklang mat sech selwer a mat deenen aneren a sech dru freeë kënnen, eng Erfarung, déi einfach gutt deet. De Jesus wëllt eis eis Laascht ofhuelen, da gëtt et eis méi liicht ëm d'Häerz. Esou wéi wann e Mënsch eis verzeit, wann een eis tréischt an der Trauer, wann een eis Hand hält an der Angscht. Wat ech elo skizzéieren, léif Leit, ass Iech all bekannt. D'Owendiessen an der Famill viru lafender Televisioun. De Computer héich fuere beim Kaffi mueres. Am Goen den Handy liesen an éischt Mailen beäntwerten. Dës Verhalensweis, alles matenee maachen, fir jo keng Zäit ze verléieren, kennt de Jesus net. Wann hie mat engem schwätzt oder een heelt, konzentréiert en sech op d'Heelen an op d'Gespréich. Wann hien iwwer d'Gewan geet, freet en sech iwwer d'Feldfriichten oder d'Riewen. Haut luet en äis an, dat ze maachen, wat Séil a Kierper gutt deet. Ech soll nees Gelossenheet léieren. E Pater schreift, Wenn ich stehe, dann stehe ich, wenn ich gehe, dann gehe ich, wenn ich sitze, dann sitze ich, wenn ich schlafe, dann schlafe ich, wenn ich esse, dann esse ich, wenn ich trinke, dann trinke ich, wenn ich schweige, dann schweige ich, wenn ich schaue, dann schaue ich, wenn ich lese, dann lese ich. Wenn ich arbeite, dann arbeite ich, wenn ich bete, dann bete ich. Ëmmer dat maachen, wat ee grad mécht, an dat gutt maachen a bewosst maachen. D'Spiritualitéit vum Moment. Awer just dat schéngt munchmol e Problem vun der Zäit ze sinn, an deeër mer liewen. Kommt her zu mir alle, die ihr mühselig und beladen seid, ich will euch erquicken. An da kënne mer opootmen. Dir kennt all d'Erfahrung, den Dag ass voll Terminer, d'Zäit verleeft an 't huet een näischt opzeweisen an eigentlech misst ee scho vill méi wäit sinn. Wéi gutt deet dann d'Zouso aus dem Evangelium, Kommt all bei mech, déi der iech plot a schwéier Laaschten ze droen hutt, ech wäert iech Rou verschafen. En Theolog, de Fridolin Stier, iwwersetzt mat, Ech wäert iech opootme loossen, dir wäert neien Otem fanne fir äert Liewen. An de Jesus selwer mécht eis et vir. Matzen am Trubel, wou en gebraucht gëtt, zitt en sech zréck. Déi vill, déi en opgesicht hunn, konnten hien net dervun ofhalen, sech eng Zäit vu Stëllt a Rou ze gënnen. Bal schéngt et, wéi wann e säi Kalenner zouklappt a soe giff, Sou, lo geet et duer, lo ass Schluss, lo sinn ech drun, lo hunn ech en Termin mat mir selwer a mat mengem Papp. De Jesus huet sech dës Zäit geholl, och zum Ierger vun de Leit, déi op hie gewaart hunn, an och zum Ierger vu senge Frënn, déi mat him ënnerwee waren. Mat senger Konsequenz huet hien hinne Courage gemat, dat selwecht ze maachen. En huet se invitéiert a säi Raum vun der Stëllt, invitéiert ze verweile bei sengem Papp am Gebiet. Ech wäert iech opootme loossen. Opootmen an duerchootmen. Wéi gutt ass et, dass et ee gëtt, deem seng besonnesch Aufgab et ass, Mënschen ze beootmen. Esou wéi am Schöpfungsbericht, wou Gott de Mënsch erschaaft an him dann säin Otem abléist. Gott beotemt de Mënsch, eng Zort Mund-zu-Mund-Beatmung. Duerch den Otem vu Gott gëtt de Mënsch fäeg, selwer ze ootmen, ze liewen. Léif Matchrëschten, wéi mer gedeeft gi sinn an och spéider gefirmt, huet den Herrgott äis säi Geescht als Liewensotem geschenkt, huet hien eis mat dem gëttleche Liewe beotemt. Zënterhier wunnt Gottes Geescht an äis. A wann ech gehetzt a gestresst sinn, da probéieren ech ze bieden, Atme in mir, Heiliger Geist. An dat wat schwéier ass, säi Jach, leet de Jesus äis zaart ëm wéi e Mantel, dann hale mer d'Laascht aus. Wien sech op de Jesus aléisst, däerf opootmen. Dann ass et, wéi wann d'Gewiichter géinge vun eis falen, Gewiichter, déi eis soss erdrécken. Et ass déi befreiend Erfarung, dass engem eng Laascht ofgeholl gëtt. Et gëtt een entlaascht, wéi wann e schwéiere Steen engem vum Häerz géing falen. Mer kennen dat Gefill an dofir soe mer jo och, Mir fält e Stee vum Häerz. Dann ass all Drock vun äis geholl, mer kënnen Drock ofloossen a mer fillen äis fräi wéi e Villchen. Awer net nëmme selwer entlaascht ginn, mee och aneren hir Laaschte matdroen oder si dechargéieren, dat mécht fräi a wierkt entlaaschtend. Versichen och mir, léif Bridder a Schwësteren, anere Laaschten ofzehuelen, wa si a Krisenzäite sinn, zum Beispill bei enger Krankheet oder engem Doudesfall, bei Erzéiungsschwieregkeete mat Kanner, an däischtere Liewensphasen. Hinnen dann Zouversiicht an Hëllef ginn, en neit Liewensgefill opkomme loossen, ass am Sënn vum Jesus, deen ëmmer Perspektive schenkt. Amen. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel, er sitzt zur Rechten Gottes des allmächtigen Vaters, von dort wird er kommen zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die Heilige De Jesus versprécht Rou a Stäerkung. Am Vertrauen op dëst Versprieche biede mer. Fir den Nofollger vum hellege Péitrus, de Poopst Franziskus, Schenk him Weisheet, Rou a Stäerkung. Herrgott, héier eis. Que ton esprit, Seigneur, éclaire les artisans de paix pour qu'ils sachent ouvrir des chemins de rencontre, de dialogue et d'unité. Seigneur, écoute-nous. Fir d'Mënschen, déi verzweifelt an ouni Hoffnung sinn, déi net méi u sech, hir Matmënschen an un d'Liewe gleewe kënnen, Herrgott, héier eis. Que ton esprit, Seigneur, accompagne les pauvres, les malades, les exclus, tous les déshérités de notre société que tu envoies dans le monde pour lui dire que l'essentiel n'est pas dans l'avoir et le pouvoir, mais dans l'amour et le partage. Que leurs cris réveillent les consciences endormies et les cœurs fermés de nos sociétés. Seigneur, écoute-nous. Well an dir, Gott, fanne mir Rou a Stäerkung fir eis Séil. Bleif bei eis a begleet eis elo an all Dag vun eisem Liewen. Amen. Lasst uns beten zu Gott dem allmächtigen Vater, dass er die Gaben seiner Kirche annehme. Herr, zu deiner Ehre feiern wir dieses Opfer. Es befreie uns vom Bösen und helfe uns, Tag für Tag das neue Leben sichtbar zu machen, das wir von dir empfangen. Darum bitten wir durch Christus unseren Herrn. Der Herr sei mit euch. Erhebet die Herzen. Lasset uns danken dem Herrn unserem Gott. In Wahrheit ist es für dich und recht, dir, Herr heiliger Vater, allmächtiger, ewiger Gott, immer und überall zu danken. Denn wir erkennen deine Herrlichkeit in dem, was du an uns getan hast. Du bist uns mit der Macht deiner Gottheit zu Hilfe gekommen und hast uns durch deinen menschgewordenen Sohn Rettung und Heil gebracht aus unserer menschlichen Schwachheit. So kam uns aus unserer Vergänglichkeit das unvergängliche Leben durch unseren Herrn Jesus Christus. Durch ihn preisen wir jetzt und in Ewigkeit dein Erbarmen und singen mit den Chören der Engel das Lob deiner Herrlichkeit. Jo, du bass helleg, Herrgott, vun dir kënnt all Hellegkeet. Dofir biede mer dech, Maach dës Gowen helleg duerch däi Geescht. Looss se fir äis zum Läif an zum Blutt ginn vun dengem Jong, eiser Här Jesus Christus. Deen Owend, wou hie verrode gouf, wou en den Doud op sech geholl huet, do hëlt en d'Brout a seng Hänn, e seet en Dankgebiet, e brécht d'Brout, e reecht et senge Frënn a seet, Huelt an iesst alleguer dovun, dat hei ass mäi Läif, e gëtt hierginn fir iech. Nom Iessen hëlt en och de Kielech, e seet erëm en Dankgebiet, e reecht de Kielech senge Frënn a seet, Huelt an drénkt alleguer draus, dat hei ass de Kielech mat mengem Blutt, d'Blutt vum neien an éiwege Bond, et fléisst fir iech an déi vill aner, fir datt d'Sënde verzie ginn. Maacht dëst als mäin Undenken. Geheimnis vum Glawen. Däin Doud, Här, verkënnege mir, däin Operstoe feiere mir, bis du kënns an Herrlechkeet. Esou feiere mir, hellege Papp, d'Undenken vun dengem Jong, dee fir eis gestuerwen an operstan ass, an esou affere mer dir d'Brout vum Liewen an de Kielech vun der Erléisung. Mir soen dir Merci, well du hues eis beruff fir vrun dir ze stoen an dir ze déngen. Mir bieden dech, looss eis deelhuelen um Läif an um Blutt vu Christus, datt mer eent ginn duerch den Hellje Geescht. Denk un deng Kierch uechter d'Welt a looss däi Vollek wuessen an der Léift. Zesummen mat eisem Poopst Franziskus, eisem Bëschof Jean-Claude, dem Weibëschof Leo, mat de Geeschtlechen an all deenen, déi am Déngscht sti vun denger Kierch. Denk un all eis Bridder a Schwësteren, déi vun eis gaange sinn an der Hoffnung, datt se operstinn, an un all déi aner, déi an denger Gnod gestuerwe sinn. Huel si op bei dech an däi Liicht. Papp, erbaarm dech eiser all a schenk eis d'éiwegt Liewen mat Maria, der helleger Gottesmamm, dem hellege Jousef, mat dengen Apostelen an all deenen, déi Gnod fonnt hu bei dir, zënter d'Welt besteet. Mat hinnen all looss äis dech luewen an éieren duerch däi Sonn Jesus Christus. Well duerch hien a mat him an an him dir, allmächtege Papp, an der Eenheet vum Hellege Geescht all Herrlechkeet an Éier, elo an ëmmer an éiweg. Amen. A loosse mer elo zesummen an ee fir deen aner esou bieden, wéi Jesus Christus selwer eis geléiert huet. Eise Papp am Himmel, däin Numm sief gehellegt, däi Räich soll kommen, däi Wëll soll geschéien, wéi am Himmel, sou op der Äerd. Gëff eis haut eist deeglecht Brout. Verzei eis eis Schold, wéi mir och deene verzeien, déi an eiser Schold sinn. Féier eis net an d'Versuchung, mee maach eis fräi vum Béisen. Jo, Herrgott, maach äis fräi vum Béisen a gëff Fridden an eiser Zäit. An denger Guttheet hëllef eis, datt mer fräi bleiwe vun all Sënd an e festen Halt fannen an de Gefore vum Liewen. Esou waarde mer voll Hoffnung op dat éiwegt Gléck, wa Christus den Erléiser erëmkënnt an Herrlechkeet. Well däin ass d'Räich an d'Muecht an d'Herrlechkeet fir ëmmer an éiweg. Här Jesus Christus, du hues zu dengen Apostele gesot, De Fridden loossen ech iech, mäi Fridden ginn ech iech. Duerfir biede mer dech, kuck net op eis Sënden an op eist Versoen, mee kuck op de Glawen an de gudde Wëlle vun denger Kierch, a gëff hir an der ganzer Welt, wéi et dengem Wëllen entsprécht, Eenheet a Fridden. Dem Härgott säi Fridden sief mat iech all. Agneau glorieux, agneau que nous avions rejeté, agneau devenu notre berger. Prends pitié de nous, conduis-nous vers la terre. Prends pitié de nous, guide-nous dans la paix. Agneau glorieux, agneau que nous avions immolé, agneau devenu notre berger. Prends pitié de nous, conduis-nous vers la mer. Prends pitié de nous, guide-nous dans la paix. Agneau glorieux, agneau que nous avions crucifié, agneau devenu notre berger. Prends pitié de nous, conduis-nous vers la terre. Prends pitié de nous, guide-nous dans la paix. Seht das Lamm Gottes, das hinwegnimmt die Sünde der Welt. Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund. Kommt alle zu mir, die ihr euch plagt und unter Lasten stöhnt. Ich will euch Ruhe verschaffen, so spricht der Herr. Lasset uns beten. Herr, du hast uns mit reichen Gaben beschenkt. Lass uns in der Danksagung verharren und einst die Fülle des Heiles erlangen. Darum bitten wir durch Christus unseren Herrn. Der Herr sei mit euch. Es segne euch der allmächtige Gott, der Vater, der Sohn und der Heilige Geist. Gehet hin in Frieden. Mir hunn d'Eucharistie gefeiert mat der chrëschtlecher Gemeinschaft zu Habscht. Och den nächste Sonndeg iwwerdroe mer d'Mass hei vun Habscht. Erlaabt mer nach dësen Hiweis, léif Leit, Wéi der wësst, muss d'Kierch selwer fir d'Sonndesmass d'Opnam vum Toun an och vum Bild, dat mer neierdéngs op verschiddene Kanäl bréngen, finanzéieren. Dat si gewalteg Ausgaben. An dofir appelléieren ech och un Är Generositéit a Solidaritéit mat all deenen, déi op d'Mass an de Medien ugewise sinn. Wann Dir en Don maacht op d'Fondation Sainte-Irmine mam Vermierk Radiosmass, da kënnt Der dee vun de Steieren ofsetzen. Detailer dozou an der Press an um katol.lu. E grousse Merci fir Är Ënnerstëtzung. Iech alleguerten nach eng ganz schéi Woch, e schéine Sonndeg an elo schalte mer zréck an d'Stad.